Azul, azul, azul. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Ass-agi d-xedmeɣ live en direct, aql-i leqḍeɣ azemmur. C'est pour ça yumayen-agi ur d-baneɣ ara, ani ifassen-iw. Wala ṭṭfeɣ lemqes i wakken ad kkseɣ akk inijji-agi, i wakken ad d-ddmeɣ iɛeqqayen. Dagi tura nekk ad twayem ad kkseɣ inijji, parce que iḍewwer-as-d akk azemmur. Dagi ṣafi ilaq ad s-kkseɣ. I wakken ad izmireɣ ad ddmeɣ aqay yuqan akk s ddaw-agi. Ruḥ s Mulud, jbed-iten wigad-agi. Ay ḥerceḍ. Jbed, ɛeddi-d si lkuṭi-agi, jbed-iyi wigad-agi. Ḥess-iyi amek i k-yettḥazen ar muqel. Ṭṭef asɣar. Asɣar. Non, non, s wagi ḥwaǧeɣ ad t-kkseɣ wagi. Ruḥ, ddem-d asɣar, skerker-iten d akessar. Awi-d axebbac, ruḥ, awi-d axebbac. Win i yesehyen. Ur yufi ara. Ruḥ ini-as ad awiɣ axebbac ad d-kkseɣ inijji. Ruḥ. Ur serki ara azemmur dayen. Ruḥ. Tuli isennanen. Voilà, voilà, akkagi bac akken ad izmireɣ ad ddmeɣ iɛeqqayen-agi akk yellan seddaw-agi, axaṭer s isennanen impossible, zmireɣ ara, ttuqan ifassen-iw daxel. C'est pour ça i d-wwiɣ lmeqs. Ṭṭfeɣ-t à l'envers. Acu d-kkseɣ, kkseɣ-d aṭas quand même. Ilaq ad awiɣ ad t-sserɣeɣ, neɣ mačči daɣen ad d-ixlef akk dagi, ad iɛawed ad d-imɣi. Tah, tellement yemɣi-d akk dagi, xaṭer inijel ileḥḥu. Safi, anda yufa ad yefk iẓuran. Voilà. Dagi. Ad ijbed-iten-id akk akken ad ẓreɣ acu yeqqimen dagi, ma ulac daɣen. Syagi, syagi. Xas ma anda akka yeqḍeɛ dagi. Wagi. Dayen, d inijel-nni kan ad kkseɣ. Azul, merḥba s wigad d-iḥeqqen akka tura. Yewwiɣ-ken-id ass-agi ɣer lexyar, nekkni, mi yeqwa uzemmur. Voilà. Donc, dagi lliɣ ad kkseɣ inijel, parce que zemreɣ, ta, zemreɣ ad yeqḍeɛ ifassen-iw. Sima d acu akk d isennanen, yerna ttizmireɣ ad ddmeɣ aɛeqqa-nni, c'est pour ça. Hop, hop, hop. Kkes-iyi-d kan asennan-agi, zemreɣ ad ṭṭfeɣ. Iruḥ. I Maya. Atan tura, attan tmurt n Leqbayel, atan acḥal iwɛer, makinin zzit rxisit neɣ bezzaf ɣlayet, ad tt-teznuzum ɣlayet, ata. Ifassen-iw kfan akk atni. Wagi yeqqiḍ ara aṭas, ata rna muqyet. Cergen akk ata. Surtout ma yili anda illa inijjey neɣ llan isennanen. Ixyawin-nneɣ akk beɛdit anda d-uzgant, donc ma d-teffɣeḍ si ṣṣbeḥ armi d tameddit. Lin wigi d msakit, même pas lqewt ur d-ttawin ara. Ad wten nnhar kamel akka ad ṭṭafaren iɛeqqayen. C'est pour ça akken i tt-tezzenzeḍ zzit uzemmur, ok, rxiset. Voilà, surtout tusa-d di ccetwa, tasmuḍi. Tameṭṭut meskint ad d-teffeɣ si ṣṣbeḥ akkagi arma d iḍ, ad ternu tettezzi s axxam, ilaq ad theggi lqewt i warraw-is, ad theggi akk, ad tqeɛɛed axxam-is, donc iwɛer, iwɛer. Yerna ad d-yeqḍu akk akkagi gar isennanen, ad d-gar, llan wigad umi qqaren ixyawi-nsen, donc qḍen-t-id seg Cerfan. Am nekkni ixyawi deg uxxam-nneɣ, Incomparable akked tigad-agi n wexxam-iw, axaṭer tigad-nni n wexxam-nneɣ, ad wen-d-iniɣ, d akraruf. Dagi normal. Yeqqar mi beṣṣeḥ, quand même, yeɛtab yessa, yessa. Même si tqeɛɛed yexya, ma teṭṭiniẓeḍ akken toute la journée, nehar kamel akkagi, ad teṭṭafareḍ aqayun, surtout anda tella iɣella, ur tettneqqiḍ ara akk aqerruy-ik. Yella iwɛer. Ad neskerker akka ticekkarin, ad tɣima fell-as tɛeffa smuḍiɣ. Akked daɣen yeẓra, isennanen, ibeɛɛac, tettaggadeḍ, surtout akka. Wanda llan izerman, llan wanda llant tɣirdmawin. Donc, nettawi-d akkagi ticekkarin, nettɣima fell-asent. Waw, isennanen, ata. Qqes-iyi-d. Donc, taqbaylit toujours meskint, akka tleɛɛeb le rôle. Illa wanda tleɛɛeb le rôle n urgaz, axaṭer illa wanda ttayint même tiyawin ar tzemrin, nekkni dagi aṭas tiyawin i yettayin. Ma aya argaz, sɛant ara wa as-d-izwin, donc axeddam bac ad teṭṭfeḍ, imagine, ẓriɣ, ay d-cebhed Rebbi, tewwḍen ami 300, 400 mille la journée, muqel kan ma ay-d-izwi di la journée akkagi, donc, iruḥ akk, donc, icɣel ur t-yeqquḍ ara. Ad iruḥ akk deg uxeddam neɣ deg win akken ak-t-id-yezwin, surtout wigad yesɛan aṭas n lexyawi. C'est pour ça, après, tettarra-t tmara i wakken ad ɛyint ad d-zwint. Yerna acḥal n risque i yellan, acḥal d-iɣyin si tzemrin. Donc, mačči ruḥ kan ar lexya, jmeɛ-d azemmur, tuɣaleḍ, mačči d tteḥwas, mačči yesɛa mliḥ, mliḥ yeɛtab. Surtout illa wanda i d-tettbibbi tafarur-nsent, ḥala ma d ixxamen-nsent. Muqel kan. Ma ad d-tayeḍ, ad wen-d-sendiɣ cwiya. Ur tettwayim ara, donc la tixyawa seddaw, seddaw, ad d-tayeḍ alamma d anda akka tettwayim ixxamen d asawen. Llan wigad i d-yettbibbin farur-nsen, llan yergazen i d-yettawin ticekkarin ɣef tuyat-nsen. Imagine ad d-telḥuḍ acḥal n kilumitr i wakken ad tawḍeḍ s axxam-ik, donc yeɛteb mliḥ, mliḥ. Ass-agi twayim kula s wudem nniḍen. Ufiɣ-d champignon dagi, mais je pense toxique. Non, non, yecmet. Ttḥemmiɣ ma d-afeɣ akkagi leḥwayeǧ-agi irkelli, ttḥemmiɣ ad découvriɣ leḥwayeǧ ur ssineɣ ara. Aseggas-agi d lleɛb, ihi, i yindi d ṣṣeḥ, yindi neṛwa lmizirya tameqqrant. Aseggas-agi ɣer-neɣ, wagi normal, ccɣel, même commenceɣ ara leqḍ zik, ami d tura kan i baqi yindi, mi yella uzemmur. Ad wen-d-iniɣ, ad d-ffɣeɣ seg uxxam ɣef 8, des fois, tellement aṭas uzemmur i yellan, ma d ageffur ad d-teffɣeḍ, ma d iṭij ad d-teffɣeḍ aseggas-agi. Aseggas-agi normal, ur ɣ-issufeɣ ara yeɛqel. Ṣafi, aql-aɣ ad nxeddem ccɣel-nneɣ s yaqi-nneɣ, atan, d'ailleurs, même di lqaɛ ulac aṭas. Oh, ya, ya. Tura dagi mi d-sḍehreɣ amkan-agi, ad d-ddmeɣ iɛeqqayen-nni à l'aise. Safi dagi ulac le danger, neɣ ulac isennanen. Yerna d wayeɣ anda greɣ afus-iw, axaṭer ma aya teččur d isennanen, ad txeddmeḍ kan à peu près. Kan ma terreḍ afus-ik deg umerjuj-agi, d-iffeɣ waɣzen. Ttewḥaceɣ imukan-agi, ttewḥaceɣ ad d-iffeɣ uzrem, neɣ ur ẓriɣ acu yegganen dagi, donc ttaggadeɣ. S tergagayt i xeddmeɣ. Deg turuz tzemmurt. Imerjujen-agi yakk. Di les week-ends timajinid. Amek i ttimajiniɣ zik-nni? Llan ifutayen daxel, sɛan iḥway. Kan ttway di les week-ends. Donc, à chaque fois, deg afus-iw akka i d-imajiniɣ Tom et Jerry. Neɣ ḥaǧa, neɣ les Mickey-nni n temzizig. Nruḥ ad nefṭer ɣer-sen. Wac ka d-ssewwen, rǧu ussan akken wac ka d-ssewwen daxel-agi. Ic. Ččuṛ ddunit iṭeṭṭucen. Donc, wigi d-yeḥqen tura wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, arut-iyi-d les commentaires akken ad zhuɣ yid-wen, ad kkseɣ lxiq, xaṭer aql-i kfan akk ifassen-iw, hna. Ledyen akk s ṣṣifa. Voilà, kfiɣ-t-id. C'est bon. Dommage, ulac aḥellaḍ aseggas-agi. Walu, walu, walu. Ulac tiwa i ddwa. Teḥwaǧeḍ i ddwa, ulac-it. Pourtant, tagmunt ukerruc. Aseggas-agi ulac akk aḥellaḍ. Ta tkerruct, ulac akk aḥellaḍ. Walu, ta. Bac ad tafeḍ yiwen. Yaqak d lmuɛǧiza. Voilà, iḥcawec-agi akk icekk-iten i ddwa, nekk d ameṣṣu-agi. Giha taɛebbuḍt. Neɣ i lǧerḥ, ma tjerḥeḍ, par exemple, di Yexya. Sur place. Ad ddmeḍ ameṣṣu-agi, ad tmeḥqeḍ, ad tmeḥqeḍ. Ad terreḍ i lǧerḥ-nni, yettanfikti ara. Yettanfikti ara, yerna ad yeḥm dqiqa, ad yeḥyu. Cekkat tmurt-nneɣ. La Kabylie. Vive la Kabylie. Cekkat Yexya-agi, Allah ibarek. Tagi mačči nneɣ, d lǧiran, aqi. Tellement, ha, tellement ulac azemmur, aqi iḥuɣ bien. Tagi d lǧiran-nneɣ kan akka yid-i. Yexya. Tazik-nni i yindi. Aččewčew akk ddunit dagi. Imerga. Indi yawan-agi bien. Ad duxxu akk ddunit dagi, ad ḥmun akk lqewt medden di Yexya bien. Ickit. Aseggas-agi newwi akk le congé. Ciṭṭaḥ kan, nekkni nesɛa ciṭṭaḥ par rapport ar wiyaḍ-nni. Wigad-agi walu, walu, walu. Ha. Muqel acḥal uzemmur, yiwen uqu yacit. Même di lqaɛa ulac-it, ha. Ulac ččina, ulac imandari, aseggas-agi ulac rien, ad twehmeḍ. Kullec, kullec ulac. Ah, zik-nni dagi, Allah ibarek, taččinat-agi-nneɣ. Ttacer, aseggas-agi rien du tout. Yalla, ad ttaǧǧaɣ les commentaires-nwen. Akken ad qeṣṣreɣ cwiya. Ad partagiɣ, akken ad partagiɣ. J'essaie de partager.